Медицина пулӑшӑвӗн пахалӑхне ӳстермешкӗн 4 миллиард та 800 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Сиплев учрежденийӗсен 65 процентне тӗпрен юсаса ҫӗнетнӗ, терӗ паян республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Сывлӑх сыхлав министерствин коллегийӗнче. Пахалӑхлӑ медицина пулӑшӑвӗ яла ҫитни питӗ пӗлтерӗшлӗ. Республика Пуҫлӑхӗ ҫине тӑнипе кӑҫал кӑна 19 фельдшерпа акушер пункчӗ уҫӑлнӑ. Михаил Игнатьев указӗпе килӗшӳллӗн 2015-мӗш ҫул тӗлне вӗсем 100 пулмалла. Тӑрӑшни хӑрама каймасть. 2012-мӗш ҫулта юлашки 20 ҫул хушшинче пирвайхи хут ҫуралакансен йышӗ вилекенсенчен ытларах пулнӑ. Кӑҫал ҫак кӑтартӑва упраса хӑвармашкӑн май килнӗ. Ку енӗпе Чӑваш Ен Атӑл тӑрӑхӗнче пӗрремӗш вырӑнта, Раҫҫейре иккӗмӗш. Алла Самойлова министр паянхи тӗллевсене палӑртрӗ. Ку вӑл халӑха пӗтӗмӗшле диспансеризаци витӗр кӑларасси, амӑшпе ачине хӳтӗлесси тата отрасле информатизацилесси. Тӗллевсене пурнӑҫлама ҫул-йӗр карттисем тунӑ, индикативлӑ мӗнпур кӑтартусене ҫитернӗ. Михаил Игнатьев Чӑваш Ен медицини ӗҫ-хӗлне пирӗн республикӑн Федераци Канашӗнчи кунӗсенче чи пысӑк хак панине палӑртрӗ.